Tá moladh tuillte ag Mainistir na Féile a bhuaigh an baile seo duais mhór i mbliana, trófaí agus £200 don bhaile is mó Gaeilge sa nGalltacht. Bhí lá mór acu Dé Domhnaigh nuair a tháinig chucu Uachtarán na hÉireann le bheith i láthair ag bronnadh na nduaiseanna. Chuir an baile fáilte onórach roimhe. Cumann na Sagart a chuir an comórtas seo ar bun le cabhrú le labhairt na Gaeilge. Dúirt an tUachtarán gur thug Mainistir na Féile sampla maith agus dóchas nua don náisiún go léir. Agus ansin nochtadh an suntas stairiúil, tá Earrach na Gaeilge ar fáil agus ceol na n-éan ag teacht arís sa tseanchláirseach. Tá fógraí Gaeilge curtha suas ins na siopaí ar fud an bhaile. Agus tá na comhlachtaí móra páirteach san athrú freisin. Tá ceol ár sinsear ag glaoch ar Róisín Dubh agus Seán Ó Riada ag bualadh bodhrán.